Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie yiem Mungv Naan, Janx-Taiv deic. Yie daaih nyei gorx mbuo nyei ndeic liuz, yie ziux deix video an jienv naaiv sorng Iu-Mienh bun mienh muoz-doic gan jienv yie daaih nziaauc, gan jienv yie daaih mangc nyei gorx mbuo nyei ndeic oc. Ih zanc naaiv ต้น avocado oc. Nyei gorx mbuo zuangx avocado. Faam jienv น้ำจิ้ว, avocado taux น้ำจิ้ว. Ndau juiz haic oc naaiv. Haiz njangx ndiev mbaiv nyei. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv mbuo yiem Ndeic-Liuh oc. Yie daaih nziaauc nyei gorx nyei ndeic. Nyei gorx nyei ndeic yiem mv huaav huic deix mv go gorx. Yie daaih nyorng njiec ndiev ndeic-mbaiv mingh yietc nzunc, yie duqv guaa faaux yietc nzunc hnangv. Liuz yie gorngv aengx mingh bienh nor maiv qaqv aqv. Yie mbuox nyei gorx nyei dorc gorngv yie nongc yietc jui duqv aqv nor. Deix yie ziux deix nyei dorc bun mienh muoz-doic mangc gaax. Yie ndiev mbaiv go ga'daic yie mingh mv taux. Ih zanc naaiv nyei gorx mbuo nyei Ndeic-Liuh. Mangc gaax. Mangc gaax nyei dorc. Nyei dorc yie haiz, nyei dorc yie ndiev mangc gaax. Yie ndiev ndeic-mbaiv go gorx. O, gengh mingh mv taux, maiv ba'zeic mingh. Go gorx. Naaiv oix zuqc jiex huaav ndeic-mbaiv huaav mingh gan wuov njiec, ziouc daaih mingh duqv taux ndiev. Go gorx. Daaih mv siau aqv. Ih naaiv zuov hnangv. Haiz mangc gaax naaiv, yie nyiex duqv yietc jui liuz yie buangv hnyouv haic, yie maiv banh zeic aqv. Nyei gorx gorngv mbuox yie heuc yie gaeqv, heuc yie nyanc duqv kuv haic, yie gaeqv dapv buangv cie mingh nor. Mv siau aqv. Daaih oix zuqc nyanc zoqc deix hnangv, nyanc mbuoqc naaiv gaux aqv. Gengh ndau juiz yaac juiz. Mangc gaax nyei dorc henv henv. Mangc gaax. Buangv jui mingh aengx jaa jienv gu'nguaaic. Duqv lorqc, gaux lorqc naaiv, dorc naaiv naaiv. Mangc gaax, nyie nyie, hopv nyei hopv. Guaav nzueic haic nor. Naaiv daaih yie njiec mingh zipv mangc gaax. Oi, huaav bungx. Oi, ai. Gengh hlo hoc. Donv donv nyei naaiv, naaiv nor dorh duqv dongz. Naaiv gox haac. Mv gaengh gox oc. Jangx gox hnangv. Naaiv yie hlo. Maaih mbu'ziex norm nor? O, gu'nguaaic nungx hnangv nyei. Mv buatc. Mv jangx mangc. Nungx hnangv naaic mv baac mv gaengh gox haac. O, naaiv, taux nqaai gorngv naaiv ninh mv haih hlo faaux haac. Yie nyei jui dorn faix ga'daqc. Mangc gaax nyei doic nyei. Buangv nzengc aengx jaa jienv gu'nguaaic. Mv baac se maaih banh zeic mingh lorz, aengx mingh lorz guaa nor. Aengx mingh lorz guaa daaih nyiex nyiex hopv nyei hopv nor. Ov, hniev nyei. Ov, mau nzengc aqv. Mangc wuov jiex hnangv zungv mau aqv. Haaix nor maaih qaqv faaux. Mangc gaax nyei juiv. Mangc gaax jiex liuz gong gorx. Ov, nzauh daic aqv. Ov, yie dorc faaux taux liuh loh, lapv taux liuh aqv. Yie nor, yie naaiv hnamv mangc gaax, mingh haaix ndau zorqv duqv qaqv hnangv. Haiz, tov yie nqaapv jienv nyei. Yie mangc mv buatc nqaapv. Haiz, hlo ndaauv naaic da'dongh a'jang wuov, aengx ganh buonv aengx ganh nyungc. Ninh wuov nyiemz haah? Nqaai nzengc, nyiemz mv baac maeng. Se mv gaengh gaux. Hnangv naaic lunx naaic ninh mau, ninh orv mau. A'jang yie zorqv nor mingh paaix nyanc. Maiv, mv baac mbuo zeiz mingh nyiex zueiz jienv paaix nyanc hnangv. Aeqv, paaix nyanc, paaix nyanc hnangv. Mv zeiz dongh gaam, mv zeiz dongh nyanc benx gamh ziex wuov. Benx gamh ziex wuov naaic dongh wuov nzanc siqv wuov. Niaa, yie nongc dongh mv zueiz wuov, yie nongc gaeqv daaih mingh zuqc nyim. Mv gaengh gox. Mv norm. Naaiv hlo ga'daic naaiv, yie nongc hlo hnangv nor naaiv. O ni, mv norm naaiv mv zueiz naaiv, naaiv yie dorh mingh. Yie nongc zuqc nyim maiv? Hnangv naaiv. O, naaiv maaih camv nyei, nongc norm nzueic nyei, mv baac mv benx hnyouv lorqc. Norm naaiv. Gaeqv mingh hnyouv wuom nyungc maah. Hnyouv wuom sin. Mingh wuov lomc naaic, gaeqv ndau ndeic fai ndau lomc. Mienh nor maaih ziex nziaamv nyei wuov. Mv diuh aqv. Nziaamv nyungc gauh nyungc. Hnangv nyei gorngv hnangv nor, yie jiex bun angx wuov daaih haaix dauh mingh haaix buatc guaax mangc ninh guaax nyanc daaih gaeqv daaih bun ninh daaih dapv jienv se mbuoqc, dapv jienv naaic nduiv naaic nduiv daaih wuov taux hlen daaih. Yie maa gorngv nyei guaax hnangv naaiv nor. Yie nongc guaax a'mangc nor. Siemv duqv nyanc zorqv, qam jienv nongc, qam jienv bueix, qam muonz baav ih muonz huv nzengc aqv nor, yie maa gorngv. Dapv jienv mbuoqc cie ndanc haic. Dapv jienv mbuoqc ndanc, mv baac ndanc mv baac gauh kuaenv deix. Ninh mv njangx, ninh njangx daaih naaiv yie guaih dorh mingh paaix bun jai nyanc lorqc. Guangc maiv dungx dorh maah. Naaiv maaih cie nyei. Nyorqv nyorqv wuov paaix, maiv dungx maaih jai hnangv. Paaix paaix daaih bun jai nyorqv aqv. Dapv jienv mbuoqc yaauc dapv naaic. Ninh dorh jienv mbuoqc daaih.